sepatu nih guys, dari ini, dari main ya. Wait. Okay, ini dia satu mereknya My ya. Aduh, cantik guys. Ya, no problem lah. Kenyok-kenyok. Badai Indonesia. Ini barunya pen. Pengirimannya dari Bali ya guys. Dari Bali ya nice. Oke, kita lihat tempatnya sekarang. Kita lihat ya sepatunya guys. Wow. Nah ini dia sepatunya. Why? Ini sepatunya ya. Ini sepatunya. Ini padnya ya, karena free pad ini bisa ditempelkan cabang tampan cabang tampan captionnya. Oke, di sini ini stikernya, stiker mainnya ya. Ini entah apalah namanya, punya ya gitu lah. Wah, dapat banyak guys. Min. Wah, dapat banyak. Wah. Ini apa lagi? Dan ini cara pencuciannya. Cara merawat sepatu. Saat mencuci sepatu jangan merendam sepatu, apalagi direndam. Gunakan beras ikat dari luar dengan lembut dan perlahan. Gunakan beras yang lembut, jangan gunakan beras yang keras atau kasar. Jangan pernah menggunakan deterjen untuk mencuci. Deterjen yang pH tinggi dapat merusak material sepatu. Gunakan cleaner khusus sepatu. Wow. Setelah disikat, menggunakan brush dan selesai dicuci, dibersihkan keringat sepatu dengan lap kering dengan lembut. Jangan pernah menjemur sepatu di terik matahari. Memang menjemur sangat cepat mengeringkan sepatu, tetapi hal tersebut tidak dalam ruangan dengan angin atau membantu mengeringkan sepatu. Saat sepatu
Tidak digunakan, simpan ke dalam box sepatu dengan silika gel. Ini ya panduan lengkapnya ya. Ini lengkap. Ya, ada lengkap sepatunya. Oke, pikirnya dapat ini 1, 2, 3, 4, 5 ya. Oke, cukup. Iya, satu lagi. Dalam melangkah, kamu tidak pernah bisa memilih dengan siapa saja. Kamu akan berpapasan, saling mendahului, berhenti berbagai ruas untuk melangkah bersama. Fine, let's go strike. Panjang matahari terbit sangat sekali. Ini guys, cakep banget ini, sumpah. Panjangnya cakep banget. Komentar. Oke, sekian dan terima kasih. Bye bye.